Luset. Septakorde siis kolm häält paremas käes, vasakus käes bass. Mesmaidetse. Nüüd, kuna selles loos on valdavalt kas 2-5 või 2-5-1 järgnevused, nii tuuris kui mollis, siis esimene 2-5 on siin A-pool dim, D7. Mida siis võib mängida niimoodi? Proovida võimalikult vähe neid hääl liigutada. Või siis... Ehk siis kogu aeg on vähemalt üks hääl selles 2-5-1, mis on ühine mõlemas akordis. Näiteks praegu on siin C-noot. See võib palju jääda. Edasi läheb G-moll 7, C-7. F-moll 7. Ja see sama struktuur liigub lihtsalt astmeliselt alla. Siis järgnevus pihta, aga nüüd ma võtan siia teise pöörde lihtsalt, et mitte vaid lähen natuke kõrgemale, kuna muidu ta vajus liiga alla.